بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على محمد رسوله وعبده، وعلى آله وصحبه من بعده. أما بعد. السلام عليكم, сан бусулба вежарий, йижарий. ДӀаяханчу хенахь ламаз динна баххашех уггаре сийлахь болу бух хиларх лаьцна дийцира вай ши шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа. Таханна АллахӀан пурбанца и ламаз уггаре а коьрта дин балхех уггаре сийлахь дерг хилар дуьйцур ду вай АллахӀан пурбанца. И ламаз динехь уггаре а сийлахь долу хӀума ду иза, АллахӀ цхьаъ вар дӀадаьллачул тӀаьхьа. Оцу ламазан меттиг кху бусулба динехь муха бу хьуна аьлча, адамийн дегӀа тӀера корта санна, иштта и ламаз ду кху бусулба динехь. Адамийн корта дегӀа тӀера дӀабаьккхича, адам кху дуьнен чохь даха тарлуш дац, иштта бусулба стаг ву бохуш ламаз деш вацахь, шен дин доцуш волу стаг санна ву иза. Бусулба дин адамийн дегӀах тардина вай. Оцу дегӀа тӀера корта дӀабаьккхича, муха хир дара и дегӀ? Корта боцуш хир дара-кх иза. Иштта ша бусулба ву бохуш ламаз ца деш волу стаг иштта ву-кх. АллахӀ Дала лардойла вай оцу хӀуманах. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хила цунна, маьӀ-маьӀнехь кху дуьнен тӀехь Ӏаш болу бусулба нахе ша кехат язъечу хенахь, цо язъеш хилла-кх цу кехатехь: «إن أهم أموركم عندي الصلاة». Шу балхех шена гергахь уггаре сийлахь дерг, шена гергахь уггаре а коьрта дерг ламаз ду шуна. «فمن حفظها فقد حفظ دينه». И ламаз лардинарг шен дин лардинарг ву шуна иза. «ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع». Амма оцу ламазехь ледарлонаш йинарг, и ламаз лар ца динарг, и ламаз зе дайинарг, и ламаз доцург кхидолу хӀума тӀех зе дойуш ву шуна иза. И бохург хӀун ду, ламаз ца деш волу стага бусулба динехь кхидолу хӀума данне дийр дац бохург ду иза. «ولا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة». Бусулба динехь дакъа дац шуна ламаз дуьтуш волу стагана. Иштта кехат язъеш хилла Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху. И ламаз бусулба стаганна гӀо ду иза. Динна кхийолу арканашна тӀехь гӀо ду и ламаз. И муха хуьлу аьлча, ламаз деш волу стаг марха а кхобу, закат а дӀало цо, хьаьжцӀа а воьду иза. Бусулба динехь болуш болу пхиъ бух ларбеш хуьлу иза тӀаккха. АллахӀ цхьаъ варца, элча бакъ варца шахӀадат далийна цо, ламаз деш ву иза, и ламаз цо дар бахьана долуш оцу ламазо хьаьж дарна тӀехь гӀо до цо цунна, марха кхабарна тӀехь гӀо до цо цунна, закат дӀадаларна тӀехь гӀо до цо цунна. АллахӀ даима даг чохь латтуьйту цунна оцу ламаз даро. Амма ламаз деш ца хилча хӀун до цо? Хьаьж ца до-кх цо, закат дӀа ца ло-кх цо, марха а ца кхобу цо. Тахана вайна гуш дерг ду иза, сан бусулба вежарий, йижарий. Ламаз тӀехь ледарлонаш еш воллой стаг, и ламаз доцучу хӀуманна тӀехь, кхидолу хӀуманна тӀехь тӀех ледара хир ву шуна и бусулба динехь шу хьаьвсича. Цундела вай вовше диканца весет деш, ламаз де, марха кхаба, ламаз де, ма дита ламаз, ваша валахь вешега, йиша ялахь йишега, нана ялахь нене, да валахь дега, и ламаз дарций весет деш хила дезаш ду вай. Оцу ламаз даро лайна даима АллахӀа ша кхоьллина хилар, АллахӀа ша кхобуш хилар даг чохь латтадо цо цунна. АллахӀанна муьтӀахь а хилла, АллахӀан амрунна вахьа а таьӀна, АллахӀа бохург деш дӀахӀутту и лай. Оцу ламаз даро шена хир йолу ял дагаяуьйту цо оцу лайна. АллахӀан Ӏеса хилча, шена хир долу Ӏазап дагадаийту цо оцу лайна. Иштта хьал хилча, оцу стаганна атта хуьлу-кх оцу АллахӀан муьтӀахь хилла. Цундела сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь ма аьлла вайга: «واستعينوا بالصبر والصلاة». Ламазций а, собарций а гӀо лахайша аьлла-кх вайга Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабеана хилла болуш болу балхах цуьнан корта ислам дин ду шуна. Оцу ислам динан бӀогӀам ламаз ду шуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун бохург ду? Тахана вай четар дугӀуш хилчи, оцу четарна бӀогӀамаш дугӀу вай дуьххьара. Оцу бӀогӀамаш юккъахь лаьтташ цхьа богӀам хуьлу уггаре коьрта бӀогӀам. И ислам динна оцу четарх тардо вай. Исламма четар ду. Ламаза бӀогӀам бу, коьрта бӀогӀам. Кхидолу бӀогӀамаша марха кхабар, хьаьжцӀа вахар, закат далар ду. Тахана и юккъахь лаьтташ болу коьрта богӀам вахьабоьжча хӀун хуьлу цунах? Юккъахь лаьтташ болу коьрта богӀам вахьабоьжчи хӀун хуьлу цунах? Четар тӀедужу, кхидолу бӀогӀамаш вахьаэга. Иштта ду и ламаз. И ламаз деш вац и стаг, и четар тӀедожарх терра, и бусулба дин гӀийла хуьлу цуьнгахь. Кхидолу бӀогӀамаш оцу четаре вахьаэгарх терра, хьаьж ца до цо, марха а ца кхобу цо, закат ца ло цо. И вайна гуш ду, сан бусулба вежарий, йижарий. Махрам кӀант Мисвар, Дела реза хила цунна, дийцина, ша Ӏумар бин Хаттаб волчу чу ваханчу хенахь, радияллаху Ӏанху, Дела реза хила оцу Ӏумар бин Хаттабан. И Ӏумар бин Хаттаб шена чов йина меттахь Ӏуьллуш волуш, ша элира-кх цунна гонахьа болчаьрга: «Муха ву и тахана? Муха ву иза?» Цара элира: «Хьуна ма-гарра ву-кх иза, дикачу хьолехь вац иза». Ша элира тӀаккха: «Самаваккха иза, ламаз хан хилла», — алий, ламаз дитарх чӀогӀа кхоьруш вара иза. Цара элира тӀаккха: «Ас-салату, я амирал муъминин! ХӀай бусулбачу нехан амир, хӀай ийман диллинчу нехан амир, ламаз хан ю-кх вайна!» Факъала, Ӏумара элира тӀаккха: «ХӀаллахӀи изан, ва ла хьакъкъа фил ислами лиман тарака ас-салахь». Бусулба динехь цхьа а хьакъ дац ламаз дуьтуш волу стагана аьлла, хьалагӀеттира Ӏумар бин Хаттаб. Хьала а гӀаьттина, шен чевнах вахьа оьхуш цӀий дош, ламаз дӀахӀоттийна ламаз дира цо. Сан бусулба вежарий, йижарий, оцу ламазан дозалла Ӏумар бин Хаттаб динчо гойту-кх вайна. И ламаз мел деза хилла. Шен чевнах, шена йина йолу чевнах, ша валаре вирзина а волуш, меттахь Ӏуьллуш волуш, шена гонахьа болу накъосташ, ламаз хан хилла хӀай, ийман диллинчу нехан амир аьлча, оцу чевнах вахьа оьхуш цӀиш дош, хьала а гӀаьттина, ламаз дина Ӏумар бин Хаттаб. И ламаз бусулба динехь чӀогӀа лекхара меттиг йолуш ду, хӀай сан бусулба вежарий, йижарий. АллахӀ Дала и ламаз лардина, оцу ламазан хьакъаш лардина, бусулба динехь хьакъ долуш, бусулба динехь дакъа а долуш, кхана догӀур долчу къематденахь АллахӀана хьалха дӀахӀуьттур долчу нахах дойла вай. ЛадогӀарна шуна Дела реза хила, сан бусулба вежарий, йижарий. ТӀейогӀучу хенахь Дала мукъалахь иштта кхидӀа а оцу ламазах лаьцна дийца хьовсур ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьмату.